Kalau kita ingin memperbaiki, menata kembali hidup yang telah hilang, kesalahan yang telah lama kita lakukan, maka perbaiki dulu hubunganmu dengan Allah. Bagaimana caranya? Salat. Sebelum kita salat, belajar dulu sampai hadir rasa khusyuk dalam hati. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Siapa orang yang masuk surga? Orang yang salat. Salat bagaimana? Di saat dia salat, hatinya khusyuk. Bagaimana kiat supaya kita khusyuk? Nyoe saboh lagèe lôn peugah, karena watèe tanyoe ka abéh nyoe, bèk na peungeut ulèe ka poh 4 nyoe. Cara jih, cara. Di antara cara nyoe tapeugah saboh mantong. Dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Wala takun minal ghafilin." Maksud "wala takun minal ghafilin", jangan adalah kamu salat itu dalam keadaan lalai. Apa arti lalai? Galau, susah yang tak tahu asal muasalnya, sebabnya kenapa. Taseumayang inoe jikupa. Lheueh seumayang, ka trok keudéh u Lamalu. Seumayang inoe. Ka lheueh tawoe u gampông kan? Ka lheueh takalon padé sangkar ho. 3 detik, 5 minét, 4 minét, trok tawoe u gampông. Meupeutawah dah trok ipa. Nyoe keu nyoe até. Memandang dengan mata terbatas, sejauh mata memandang. Pakon geukheun sejauh mata memandang, setelah batasan itu, mata ini sudah tak sanggup, ada batasannya. Tetapi beda melihat dengan hati. Meunyo takalon keunong kan, nyang takalon keunong, nyang deuh bintéh. Meunyo ngon nyoe takalon bintéh deuh, tapi meunyo takalon ngon nyoe, tempat-tempat éh deuh. Deuh. Pakon deuh, até nyoe bahaya. Makanya, kalau kita ingin khusyuk, ka lheueh neupeurunoe tanyoe dalam Al-Quran, ka lheueh neupeurunoe tanyoe dalam hadis Rasulullah. Allah telah mengajarkan, Rasulullah telah berpesan, "Jangan terlalu engkau mencintai dunia." Apa maksud mencintai dunia? Jangan kamu ingin memiliki ini dunia, karena dunia ini tak ada kepemilikannya. Hana geupeumilék donya nyoe bak Allah lé geutanyoe. Allah tidak memberikan hak milik tentang dunia, tetapi Allah meminjam. Jadikan ini dunia yang telah ada untuk ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia adalah tempat untuk beramal, menanam sesuatu yang hasilnya nanti di sana akan kita dapatkan. Kalau kita terlalu mencintai dunia, sampai dengan kapan pun kita tak bisa khusyuk. Han item khusyuk teuma, meunyo geutanyoe mantong galak keu jilbab barô. Mantong nyang ka iteubiet jilbab, pajan habéh lé model jilbab. Na roh ureueng droe kirém-kirém jilbab keudéh Aceh. Nyoe kujak keunoe teumasuk nyoe bak peurintah. Hék droe kupeubeuet idéh kamoe phom ureueng kirém lé ureueng droe reuloh lé surah. Phon ka béreh hari dudoe ka neukirém barang barô u Jawa. Na roh ureueng droe. Meunyo na neupiôh keudéh bèk ka hana kucok gob gara-gara droe. Kalau mata sudah mengatakan cantik, mulut sudah mengakui yang bahwa ingin memiliki, han trép péng kredit. Nyang katanya beuna. Ada nyang hana masa, itanyoe miet teukeudi ho tajak putra taeu galak dah kan. Nyai mé-mé dalam tu. Ibu wala ibu. Meunyo lagèe nyoe cara nyoe han khusyuk. Maka caranya sedikit-sedikit hilangkan. Kiban cara hilangkan? Beuseuring talepaskan kana bak geutanyoe. Beuseuring talepaskan ata nyang ka geutanyoe miliki, artinya bri keu gob, infak. Na bajèe geutanyoe hana tapakè, jok ju keudéh. Hai tatanggong jaweueb teuh ngon Allah Taala. Itu pakaian akan meminta, Allah Taala akan meminta pertanggungjawaban. Bajèe nyan milik Allah kan? Hai makhluk inoe lam donya kan? Nanti Allah akan bertanya, "Itu baju tiga lemari, kenapa engkau enggak pakai? Dan kenapa enggak engkau infakkan kepada fakir miskin?" Mungkin sama kita sudah enggak cantik, sama orang yang enggak miskin, Itu adalah nomor satu. Neuwoe inoe neukalon bajée-bajée bék na inan geuyue. Sabab nyoe ka mangat, meuseudeukah nyang ka beukah. Asai bajée ka hai tapakée lé inoe, ka bée pho, ka bée mari, ka kirém u gampông keu mawah. Alah, hai macam tuah mata puna nyan tatawoe, geupike geuh nyan ata bak toko, tabloe padahai ka. Pai deukeut moh tacok. Bék brok-brok that kaya. Tiga gaji jok nyang barô keu ureueng chik teuh ataupun keu adoe ma teuh, keu adék yah teuh. Cuman ureueng droeneuh ureueng inong, ban lagée di malako nyoe. Meunyoe teukeudi lakoe droeneuh peugah, "Oh, jok, jok." Nyang ka bloe keudroe keuh. Nyan meudoa, "Ya Allah, lakoe peue nyoe?" Nyan cit tanyong bak Allah Taala nyoe, "Ya Allah, lakoe peue kon bèk rek-rek that musoh keu iboh gampông." Ha. Jadi, kalau kita ingin tenang dalam salat, tenang dalam ibadah, jangan paksakan diri untuk memiliki dunia. Kenapa? Ini ada kaitan, makanya tiga ilmu ini dinamakan dengan ilmu syariat. Ilmu untuk menguatkan iman, tauhid, membenarkan kehidupan, Islam, tasawuf, dan syariat. Kita bertauhid, beribadah, tak punya tasawuf, maka itu sia-sia. Dalam kehidupan ini, kita mesti bisa menguasai, mengendalikan jiwa. Jangan suka syirik, jangan suka dengki, jangan iri hati, jangan berghibah, karena nanti akan menjadi muflis di hari kiamat. Kita salat, kita haji, kita umrah, kita bersedekah, tapi hari kiamat yang tinggal cuma kosong, nol besar. Semuanya milik orang lain. Capek-capek beribadah, tapi ujung-ujungnya kita yang rugi. Dosa banyak, pahala tak cukup. Kita percaya kepada Allah. Kiban cara bunoe aku cuma, bèk galak keu donya. Boleh kita mengambil ini dunia sebanyak-banyaknya, kalau seandainya untuk kebutuhan ibadah. Kheun lé ureueng, hai peue neumita péng laju-laju han sép. Nyan nyang ka geujok dum nan, nyan tujoh boh keuturonan neupajoh habéh, han sép. Tajaweueb. Lôn hana lôn piôh bak lôn mita raseuki, reuncana lôn mé waji bak saboh keuluwarga. Buktikan, sidroe-droe taseutôt lagi. Nyoe barô geukheun, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Kita telah terlanjur berbuat salah dengan Allah. Kita telah dihalang-halangi untuk kembali mengingat Allah oleh keluarga dan lain sebagainya. Habéh umu hana meureumpok ibadat karena ka jeuet keu tabiat cinta kepada keluarga. Memang aneuk nyoe ipeureuloh agama ma, ipeureuloh agama ayah. Ilakée nyoe, ilakée jih, sehingga dia watée hana péng ka tamutang, watée hana pai utang ka kredit, teuka kredit rhot lam riba, buet soe, buet aneuk keuh. Bak sayang keu aneuk nyoe, keu nyoe nyang beungéh Allah. Talakée aneuk baru jih ngon angon dan ibadah, oh, teududoe ka ibadat ka meubalek. Nyoe karena faktor geutanyoe kita lemah dalam memahami agama. Tapi meunyoe geutanyoe iman, kalau iman kita kuat, Islam yang kita dapat bukan Islam keturunan. Geutanyoe na Islam saja, dan Islam keturunan. Islam pusaka geutanyoe. Keuneuk buet lagée aneuk ureueng kaya hai teungoh main moto. Ipike jih moto atong raya, cok talong hu-hu tu. Moto na, dumpeue na di rumoh. Tetapi hai teungoh pakai, nyoe keu geutanyoe, orang yang mendapat Islam daripada warisan ayah dan bun. Jangan. Bék sekedar enoe. Nyoe tanyoe tajak dak meurunoe, rencana tapeuglah mak teuh, tapeuglah ayah teuh. Orang tua tetap bersalah, nyoe ureueng droen tetap bersalah teuh. Meunyoe droen neupeugah sayang keu agama, ya keu Allah, cok aneuk jak mé u dayah. Payah yakin. Adakah pasti teuma mé tamé u dayah nyan geutanyoe ka pasti? Manfaat teuma laén. Nyang kon dayah na pendidikan nyang kon dari dayah nyang leubeh göt. Na jijaweueb ya. Kiban lé ureueng droen trok keunoe Jakarta, ka itamong pikiran baru lah. Meunyoe gampông ideh pesantren. Ka ijak u dayah ureueng hanjeuet keu buet. Meunyoe hana ijak, ijeuet. Leubeh lom hanjeuet. Ka dayah jok beuet hai item malem. Apalagi hana ijak beuet. Peue tapike udeb lam donya nyoe, nyoe tok? Kon, Bu. Kon, Ma. Hanya sebentar di dunia. 30, 60 tahun di alam dunia. 63 tahun di dunia itu untuk semuanya. Wallahu a'lam.